Diyos. Iya kitang panalipdan sa tanang mga pagsulay o makatalagman. Mag-ampo kayo kita kanya. Salamat Lord sa imong kaayo namo. Amen. Sa presensya mo, Diyos, nagpasalamat. Sa tanang higayon ako kiluwas mo. Kung may linog o nosog may bagyo, dili ako mahadlok, ikaw sus kauban ko. Kung may baludonos ang kadagatan, ikaw Hesus ang among gisaligan. Sa tanan ikaw ang ilauman, kanimo Hesus ang akong kaluwasan. Dili hitugnan ang imong kagamanan, sa presensya mo Hesus labaw ka sa tanan. Daygon og simbahong ko pangalan mo, kay ikaw ang tagiyan ning kinabuhi ko. Salamat o Diyos sa panahon nga kami magapanay. Ikaw o Diyos